throksi atum chelangsi BJP aphan Assam pen kesorji aphan kachesik. Northern Range Dolamara aingnam along puthot rong throksi asegun kanghuponji aphan kabor-i. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along monsam kapathirji aphan mei kangni. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Assam Assembly nangkatepok het apor ahut rat chari asong atum dode sangse pen vote kerek asai dengponbomlo. Bonta BJP rat chari asong aphan Assam pen karplungji aphan pura kedamtang Thangthang niphai 28 arni song throksi chelangsi ronpi kachedan padoponpo. Apor kevangbom State Assembly election angthek ser anghoi Dispur along non aphurun komat atumlo sorkar kesengpon. Nangli ning aklong alam pen kamunthidun koson? হাগ্ৰামা মহিলাৰীৰ নেতৃত্বত আমি Chari ajakong kikhitang BJP asorkar loma puthot kevangthupo. Mate chelang rapet asong atum pen tong sorkar kesengpo Dispur along. Kedamtang ningkan pho kikhipon aparivartan non aphurun kopi kosonpo labangso alam Bharatiya Janata Party asong aphan non aphurun kopine akesung kedoji angring ma? 2021 aningkan State Assembly election asai kedengpon along BJP asorkar aphan Assam along pen phlung nangpo pura ongdung rat chari asong pen sai kedeng amo kapaklangpon non aphurun theklong. Jirpo barim Doctor Himanta Biswa Sarma pen BPF asongja Hagrama Mohilary angbong kedamtang apor ahut ko-an ma kachingki chethan lapen BTC along jirpo kachibi pen sorkar kesengpon along non alanglitum angbong dimklong prekjam alongsi nangdovek binong. Rat chari Congress, AIUDF anparta regional party do-an non aphurun Assam along kachingrum angbong puthot Hagrama Mohilary akengkam kachejordunthu pen Sonowal asorkar aphan ning kachethe ave. আহি গ'ল BPF হিচাপে, BPF দল হিচাপে আজি আমি ফৰ্মেলি মহাজোঁটত আমি যোগদান কৰিছোঁ। কাৰণটো হ'ল আজিৰ অসমৰ যিটো পৰিৱেশ বিজেপিৰ দিনৰ যিটো শাসন, এইটো খুব অসমবাসীৰ ৰাইজৰ কাৰণে বা অসমত ৰাইজে বিচৰা ধৰণে হোৱা নাই। এইকাৰণে আমি বিপিএফে যদি অসমটো বচাব লাগে বা অসমৰ বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ যিটো অধিকাৰ, কনষ্টিটিউচনেল যিটো ৰাইট, সাংবিধানিকভাৱে যেনেকুৱা অধিকাৰ পাব লাগে, সেই ধৰণত বিজেপিয়ে দিব পৰা নাই। সেইকাৰণে আমি আজি বিপিএফ দলে মহাজোঁটত থাকি পেলাই অসমৰ ৰাইজৰ স্বাৰ্থত, শান্তিৰ স্বাৰ্থত, একতাৰ স্বাৰ্থত, প্ৰগতিৰ স্বাৰ্থত কাম কৰিব পাৰিব বুলি আমাৰ এটা দৃঢ় বিশ্বাস। সেইকাৰণে আমি বিপিএফে আজিৰ পৰা মহাজোঁটত একেলগে থাকি পেলাই আগন্তুক যিটো এছেম্বলি ইলেকশ্যন, ইয়াত আমি একেলগে APCC amaiphu Ripun Bora pen pini pherangke amei along kapangdak ateng ke BJP asorkar asonson scheme kedengpon amen pen rat chari along kapathu lapen scooty keron kapajir amen pen puthot chari ajakong aphan karlenthu. Jongsi seta Assam arat non aphurun munthidam pame alam. BJP aphan parem vek nangpo pura arnisi nini aphrang rat chari song throk kachingrum along non puthot BPF asong kachingrumdunthu pen song throksi aphai kadokave klangroklo. Lasi non aphurun BJP kaparemji aphan ning theklongsi do pura APCC amaiphu pangdak. আমাৰ ৰাজনৈতিক বন্ধুত্ব আছিল। আমি প্ৰায় 15 বছৰেই একেলগে আমি অংশীদাৰ চৰকাৰ চলাইছিলোঁ। তে আজি তেখেত আকৌ আমাৰ দললৈ, কি আমাৰ দলৰ এটা অংশীদাৰ, মহাজোঁটৰ অংশীদাৰ হোৱাত আমি সঁচাকৈ আনন্দিত হৈছোঁ। তেখেতক স্বাগতম জনাইছোঁ আৰু ময়ো দৃঢ় বিশ্বাস প্ৰকাশ কৰিছোঁ যে তেখেতৰ যোগদানে আমাৰ এই মহাজোঁট অধিক শক্তিশালী কৰিব আৰু বিজেপিৰ উৎখাত এতিয়া সম্পূৰ্ণ নিশ্চিত হৈছে। News report, Karbi Anglong Live. Forest Board Chairman a constituency arlo amat ta ingnam raikom saikhi atum kelang kapangkroi ajoine aphong aphong thengpi kanghu. Kilir seng Karbi Anglong ahavar non aphi-ong ingthai ong asonsi theklong. Inglong ajo thengpi kekhangji ke aphi dalamlo. Dolamara Forest, Northern Forest Range along ke-e athengpi aphong aphong inghuponbom aphi ta thang kenepdun avedet abangke manghudun meme. Kedamtang hithi irui aphrang ingnam raikom asaikhi atum Tarapung along kindu kekomji aphan kedam aphi ta rongpho asegun cho pen kipulok pensi kapakrep. Lahai athengpi angtut rong asorsi kethekdamlong. Ajat pen hithi runi angbong rong 12 segun athengpi inghupontanglo. Halapu forest asor aphan karju ahut kapachini ateng ke nelitum along kethirthip achokomar banghini vet lapen gari ta kavedet ajok ajo phirlo keton kelang kedamji aphan ta akasaksak dokoklo. Kosonsi aphoi aphoi thengpi kanghu longremlo alangtum a range under ke? Ke, first kepudam cheng ke mane staff avepin, staff position avepin. Non ta nelitum banghini vet. Masaru le nu do, la-an bang thovetlo. Nelitum ta patuvi duty kepangthang ke long dolo. Amar abos, ini ateng ke mane thengpi chonghu pu akhobor dosi nelitum ke long dolo he. Komatlo nangthan thengpi kanghu akhobor ke? Inut mane nelitum reliable source amonit do. Hala si nangthan. Mane thengpi chonghu yangling do. Lasi nangtum gate along kedo si me pulo si nelitum chepangthang tuvi gate along dolo. Seta ladak field along bang ajo ingting kup gari ave. Lapen ingnar upat ta do. Amatsi ta nang win ta si nelitum gate along chepangthang ton pan athengpi bang pi pi jalo bonta chepon long delo. Acha, rong ko-an lo kanghu ke? Non kachini rong teng te rong na dong thang si. Patuve ta gate along ketondunkok ajok kanghu athengpi pon longledetlo pusi pachinipon. Halapu KSA Kaziranga aro amaiphu Santosh Rongpi ahin penta thengpi kanghuver aputhak ningduk chepaklangponsi laso aputhak sodak asai dengnangji pusi EM lapen Forest Board Chairman atum aphan pachinipon. Segun kanghu ephoi chot kali, phoini chot kali bonta abatai batai laso aputhak nangtum students organization pen pilo puji ke? Nelitum pen labangso aputhak kipuji alam abang lapu henlo, je Forest Board Chairman ta nelitum dak Duar Bagori alongsi do. Seta alangli duty cheklemkle. Lapen ke dak isi a-range, a-range thedung a-range do nelitum Dolamara along. Seta laso a-range along, kopulo dak, duty ketang, duty kipi dak banghini ave. Beat officer lapen forest guard inut ave. Tangte latum abang ko-ansi cover dunpo. Ne jasemet pet kipu demi abangke council atum aphan je laso reserve ke bang aphan la thengpi pachonghuji lapente theng pachongji aphan tong alangtum laso reserve kebilo ma. Labangsi neli karjudam kangtung. Tangte theng pachongji aphan, mane aphan thengpi ahem aphan pachiponji aphan tong keklem chot pulote laso reserve abang bibedet si kemelo Karbi Autonomous Council abang, Karbi Anglong Autonomous Council pen ta. Lasi neli athepi pudamji abangke alangli Forest Board Chairman dokok abangke isi a-range pulo tangte alangli kekom nai ta bangkep bangkrepho adak do nangji. Tangte dak bangkep bangkrepho kalilo banghini vet, banghini vet anta charge kipi along lo. Pu ihi, rangsali ta lang nanglang, ihi pu kakojan ta lang nanglang. Tangte laso beat officer ko-ansi lang unpo. ACF Proholad Kro ta laso asai along kacherapdun do puta Rongpi asangho akoi piponsi methang asai cheklem pame nangji pusi kipu pasopon. Anparta thoi asor ingnam arlo arnivang theng nangke-en atum aphan ta khangdun nangji pusi pachinipon. আপোনাৰ কি নাম আছে? মই নুমলী আকটুম। অ, আপুনি কিমান বছৰৰ পৰা ইয়াত কৰি আছে? এতিয়াতো মোৰতো 13 চলি আছে। 13 বছৰ? অ। তো আপোনাক কোনে ইনচাৰ্জ দিছে যে আপুনি ৰেগুলাৰ নেকি? অ, ৰেগুলাৰটো নহয়, মইতো অ। কেজুৱেলহে মই মাৰি আছোঁ। কেজুৱেল? অ। অ। তো আপোনাক কোনে চাৰ্জ দিয়া হৈছে এইটো? এইটোতো আমাৰ বিট অফিচাৰ আছে, ACF sir হোৱাৰ কাৰণে মই ইয়াত আছোঁ। অ। তো এইটো ঘনে ঘনে মানে বাৰ বাৰ, মানে চুৰ হৈ আছে, সেইটো আপুনি কি ক'ব সেইটো বিষয়ত? এইটো বিষয়লৈ এতিয়াতো আমিতো কিমান ঘূৰি থাকিম, ইফালেও যাব লাগে, ঘৰ ওলাইছে, ইফালে যাব লাগে ডিউটি, আকৌ ৰাতি আকৌ আমাৰ গাড়ীও প্ৰব্লেম, গাড়ীও নাই। Inut Numolia Kutum thoi asor aphan ta ACF Proholad Kro si muster roll kepekpon. Lasi ongdung atum thoi asor si thengpi inghuponbom tahai pusi kahonthe padopon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong alongle ahoi along aphong aphong Nagaland ahin pen nangkepetver ajok ahoi along kaiketa monsam thirthedetsi chihuri saisi dothak nangbomlo. Bangso Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along monsam kepathirponji aphan pura pini adap porphai 11 ra achitim malom Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Naharlangso pen Senso Likam arong arat atum aphan pangrumsi Assam Administrative atum chingvaiponlinlo. Bangso monsam apharman kachingvai amei along Karbi Anglong Administration ahin pen Additional SP, SDPO Bokajan, CI Bokajan, Dillai Police Station OC, Lahorijan Patrol Post in charge ACF, lapen Forest asaikhi atum chetongdun. Assam Administrative atum pen kethanpon atengke Assam lapen Nagaland angbong kaike sita monsam pensi donangji lapen relationship chemesen nangji pusi choningridun. Halapu Forest asaikhi pen tame Assam lapen Nagaland adui ahoi kachepek alam thandun pamesi parjupon. Lapu Dimapur kedo Soso Likam arat kaningjedun ke non amat nelitum ahoi along-e mate adui ahoi alam ke ningje un-e. Lake sorkar atum pen kachedon alinglo. Pini ongdung Naga atum ahoi Karbi Anglong alongle nangdodet tame nelitum Nagaland pu chipupe. Lo aron ke abangphutin aphanta isivet. Daldali Reserve Forest angkang aron re pen longle nangkacherai atum do. Pi apot halatum aphan plungpledet? Pi apotsi nelitum aphan nangchemon-elo? Halatum aphan plungtha, anlote netum aphanta nangplungnon puta Senso Likam arat atum pen ningje. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kevangji MLA election ahut APHLC asong atum pen Longphli a Legislative Assembly constituency along ta karjapdun lapji aphansi kachesik. Non amat Vothatlangso pen Bikram Hanse lapen Howraghat pen Suren Kramsa atum aphansi ingvaipontanglo. Nangkeleji Assembly election ahut All Party Hills Leaders Conference asong atum penta Karbi Anglong District along kedo Legislative Assembly constituency phli along ta kaparjapdun lapji aphansi chesik chedang ponbomlo. Laso angbong pen APHLC asong atum chedon sar pen Bikram Hanse aphan Baithalangso Legislative Assembly constituency along lapen Suren Kramsa aphan Howraghat Legislative Assembly constituency pen keparjapdunji aphansi amen pangdakpontanglo. APHLC asong atum Diphu lapen Bokajan Legislative Assembly constituency along ta kachepahaidunvekji aphan pura kemesen lapen kangtangkring abangphu atum aphan kaparjapdunji aphansi arlo arlo pen dode sangse kachingvai padoponbomlo pusi angkrak pen birta longdun. Bangso aputhak joijoi pen birta kelongdun atengke Diphu Legislative Assembly constituency pen APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen Bokajan Legislative Assembly constituency pen APHLC amaiphu J.I. Kathar atum aphansi parjapdunpo. Diphu lapen Bokajan Legislative Assembly constituency pen komat abangphu atum aphansi APHLC asong pen keparjapdunji lake penap Therepo niphai 2 arnisi klardak pen birta longdunpo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.